Bang Heru. Iya. Videoin. Wah, jatuh di mana ya? Yang parah nih ya, gue pernah nih main palang pintu nih. Itu tukang kameranya sial banget itu. Sampai begini-begini, ntar dia orang lagi main ngapain gitu ya. Di tengah-tengah gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi sekarang kita lagi persiapan mau berangkat main palang pintu di Masjid Agung Al Jihad Ciputat. Ikutin terus coy, bagaimana aksi kita nanti nih. Rumpun Betawi asik banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kayu gelondongan, kayu angsana, kayu kelapa, kayu kemiri. Ini rombongan pada mau kemana? Ada maksud apa datang kemari? Waduh. Ini abang belum tahu, Bang. Belum tahu, Bang. Tahu Bang apa? Bang, kayu kelapa, Bang, kayu kemiri. Ikan gurame dalam pepesan. Kalau abang tanya kedatangan saya kemari dengan rombongan Bang Selfie pada mau ngebesan. Oh, jangan info selfie, Bang. Bang, roti buaya bukan pepesan, Bang, kembang kelapa isinya di duitan. Kalau info selfie mau ngebesan, kebetulan di Bang Arif nunggu udah keringetan. Emang kagak ada kipas di dalam, Bang? Belum lihat tuh juga di dalam. Bang, ikan teri aut-autan, Bang, ikan lele matang ditusuk. Kalau emang keluarga Pak Arif udah keringetan, apa boleh nih rombongan Pak Selfie pada mau masuk? Eh, tar dulu, Bang. Nah, apa? Pas aku sedang lu kepang, gue inget mana kawatnya. Soal masuk mah urusan gampang, tapi penuhi dulu nih syarat-syaratnya. Waduh. Jadi saya masuk ke dalam syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Gimana nih, Bang? Gimana nih? Bang, simpan surat jangan sampai hilang, nyari gua bungkus kain merah terima. Soal syarat urusan gampang, yang penting rombongan ya Bang terima. Bang, ambil bungkusan merah 5, Bang. Coba satu tolong contohin. Kok selfie rombongan gas air terima, Bang. Dari tangan ini lu tolong jatuhin. Waduh. Jadi kita masih boleh jalan malam itu, Bang. Bang, Bang Selfie bilang terang-terang si obor bambu lebih terang Bang. Dan kata ini jadi palang pintu, palang kereta bakal bodoh, Bang. Apa? Eh, Bang, burung putih lomba makannya balap. Di dalam sangkar dia terkurung. Mending lu pulang sebelum kepala terbongkar tetap paru. Buset. Jauh amat. Jauh-jauh kemari, hutan dulu, karung jauh, Bang. Kapan lu makin kenceng, Bang? Bang, percuma lu payung-payungin kalau jalan bercampur angin. Percuma nyari ulang alangin kalau bertiga bisa gua karungin. Eh, kena hujan, kena angin, ada hasil masuk angin. Apa? Kalau pala gua malu karungin batang itu gua kencingin. Itu gua mau dikencingin. Ayo maju lu semua, gua kepalin. Lawan. Dulu, masa gua lagi sih? Aduh, Gantian. lu kehabisan pantun bertiga. Ya, lu kan gede ya. Gimana nih? Lawan gua tahu habis lagi. Gua banyak sebenernya. Cuma gua lagi mana gitu. Jadi gimana nih? Eh, Apa lu? Jangan aja lu. Lu tahu nggak nih? Apa? Tawa. Eh, lu tahu pelan-pelan dong. Gimana? Kan kalau ini biasa pelan-pelan. Ini kan halus. Enak ya? Astagfirullahaladzim. Panas pagi lagi. Keluarin lah itu juara lu. Nih, kenapa? Jangan anak apa laki-laki doang. Anak perempuan juga bisa silat, Bang. Ngapain minta duit? Oh, dia ngeledek. Eh bang, anak kancil, gua anak kancil bang. Gua mau hajatan mana? Undangannya nih kecil, bukan sembarang kecil bang. Gua mau tunjukin jurusnya. Kasih tau, Neng. Baik gua ngolol banget, gua kenal lah. Balik tebal ya. Orang mah jatuhin. Gimana sih? Kita lagi masuk nih kalau kalah. Ya, apa aja? Ada yang Wah banyak. Yang mana? Eh, Ma, oke-oke tan Semarang di Jakarta tanah kue tang. Mendingan lu nyingkir dari sekarang daripada bangke lu masuk rumah tang. Jadi dia yang usir. Masih berani nggak lu? Hanya masih berani. Ya. Males. Eh bang, kerukut kampung sini, metik kuning dalam gua. Tadinya gua takut, sekarang menjadi berani. Lantan ditonton di calon bini gua. Yang mana? Perlu dikasih tahu. Yang itu ya. Lu manjat gua bawa bini orang udah beras. Yang mana lawan gua pengen tahu. Ini. Yang ini. Eh bang, lu kenalin nama gua Bedu, orangnya lugu, tampangnya bikin rindu. Bedu orangnya agak belagu, tapi kalau dengan nantang Bedu siap buat diadu. Siapa dengan lu? Eh bang, lu kenalin nama gua orang jati, orang mati. Cakep. Rojali musuh kagak dicari, tapi kalau datang musuh pantang si Rojali buat lari. Katanya pesawat. Lu baik lu orang ini. Lu jangan bikin lu jangan. Emang gua yang bikin. Yang bikin hati gua panas. Emang itu yang gua harapin. Eh usir. Kaki gua deket. Don, Don, ada cewek, Don. Buset, goblok banget lu. Lu apa? Kaki gua nekuk. Udah ayah lu ajak main. Ayo lagi. Diem lu. Eh bang, lu nggak malu deh. Orang gua gangguin apa? Lu tadi teriak apa? Mak gua enggak galak. Jangan berani teriak emak. Gua bilangin mampu, gua ntar lihat aja gua mah. Iya. Udah, lu kena aja tuh. Belain. Gua kata barang datang, ayo tunggu nih tahun akhirnya. Lu. Semua maju. Iya. Mana yang gua melawan? Eh, mendingan lu nyingkir. Eh, pantang gua panggil bang. Kagak bakalan gua pulang. Emang apa? Gua belum dibayar. Apa lu udah tadi? Lu ingin mengotot bego sih lu. Lu nyuruh gua pulang. Polos-polos banget. Pulang aja lu. Pantang gua pulang. Nih. Wes, wes, wes. Rese amat. Dan sakit tangan gua. Ya, bocah. Gua udah bilang jangan lu. Ya kalah kita. Kalah. Pegang bang. Serangkat serangkat be lu gue liatin. Apa? Bener jangan ngomong baik lu. Ngomong apa lu? Capek. Ngomong lah. Ayo videoin bang, ayo videoin. Terekam, terekam. Nih bang, Apa? gua pernah nih. Siapa? Kecil bukan sembarang kecil bang. Apa? Ya. Lu jadi bego amat sih, Bat, lu. Udah yuk. Kepanasan nih. Jadi, nih. Oh, mampus lu nyangkut kan. Lagian Gua sih. lupa gua bang. Jangan nendang memang. Nih. Wah, jebret. Bos, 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 Lagi apa panas? bos. Tuh nih, mampus lu. Mampus lu. Mampus lu. Apa? Gantian. Biar menang, Pak. Tenang aja, Pak. Masuk nih. Tenang saya. Pak, ayo. Pukul. Bos, bos. Besok ulang tahun, ya. Dia nggak masuk nih. Menang, Pak. Saya nih, besok panggil lagi ya. Manggil doang, manggil. Eh bang, ambil padu juga lah bang. Ambil juga papan. Gua jadi gua kalah dari pagi belum sarapan. Buset, main-main dari pagi. Memang kagak disediain. Emang orang dikasih? Belum bang. Eh, bang, bagaimana nih? Abang udah jatuh. Iya. Mau aja boleh masuk dong. Gimana nih? Atur, penting basah. Gimana kira-kira? Boleh nggak kira-kira? Ya sudah lu. Pan yang kedua banyak. Lu apa tahu bang? Lu masih penasaran? Ya elah lu kalah. Mau berantem lagi apa? Ya selalu lu yang benar. Gimana nih? Weh, mau masuk ora? Eh, pakai sepatu kayak sebelah bang, gua jamu mah tengah terus busuk. Ini palang pintu bang, aku udah terlanjur kalah bang. Kok saya boleh masuk? Jadi saya sama Roman boleh masuk nih. Ya, selfie dulu kan nih. Nama. Ada pesan nggak bang? Ada baju hitam tan hitam belah dua simpen dalam peti. Ntar kalau udah nikah jangan suka pada berantem. Kalau bisa sampai tua sampai mati. Bang, kalau gitu saya juga pengen bang, sudah mati. Sama siapa lu? Ya sama kekasih. Kekasih mana? Ada lagi nggak? Enggak. Jadi saya boleh masuk nih bang. Boleh, Bang. Kalau begitu bang, saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara pada hari ini udah kelar, teman-teman udah selesai semua, tinggal gerah-gerahnya. Mungkin habis ini kita pamit sama rombongan keluarga tuan rumah, baru habis itu kita pulang. Sampai ketemu lagi di kegiatan Palang Pintu selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.